sobat biker se-Indonesia, ketemu lagi dengan saya Jovanli di channel Hobi Laki. Hobinya para lelaki yang ganteng tidak berdaki, malam mingguan tidak jalan kaki. Nah, kali ini saya mau nge-review hasil knalpot under trail double cylinder yang udah saya pasang di motor R15 Fitri saya. Itu merek CLD Monster X Series yang udah pernah saya bikin video reviewnya sebelum terpasang, dan ini hasil terpasangnya. Saya pakaiin exhaust pipe untuk leherannya supaya untuk antisipasi peredam panas. Soalnya saya sendiri udah pernah 2 kali gosong kena knalpot sendiri. Nah, ini hasil terpasangnya. Jadi dari header ke lewat bagian bawah. Kalau pakai motor saya udah pakai undercoil, masih aman, presisi. Nah, cuman harus ngakalin di footstep. Footstepnya harus pasang bushing seperti ini. Karena kalau enggak itu mentok sama leheran knalpotnya. Nah, untuk CLD double cylinder under trail ini yang saya custom, saya minta request itu dibuat lubang sensor O2 nya. Ini hasil terpasangnya lewat jalur bawah sini. Bracket di sini, bracketnya di 2 silinder. Terus sekalian bisa multifungsi dipakein plat custom untuk plat nopol biar bisa tetap terpasang. Ini hasil penampakannya seperti ini kalau dari belakang. Nah, di review sebelumnya saya udah pernah ceritain silinsernya saya pilih yang seri Monster X Series. Nah, cuman saya request silinsernya size-nya dibikin lebih gede supaya enggak kebanting sama body R15 Fitri yang udah semok. Karena bawaan standarnya itu silinsernya kecil, jadi kurang gahar aja kebanting sama bodinya. Dari tampak samping kiri seperti ini. Nah, jadi untuk sekedar sharing pengalaman saya pakai CLD itu klik dan menunjang banget untuk performa power. Saya udah ganti berapa kali knalpot dengan merek lain, nggak saya sebut mereknya. Yang pastinya semua berapa merek yang ori, tapi nggak klik. Baru ketemu CLD itu klik. Nah, ini makanya saya baru berani minta CLD untuk develop di custom. Oke, nah ini penampakannya. Kita coba cek sound.